Hamate ho istória moris ho vitória. Liafuan ne'e mak eróis da pátria sira husik hela mai povu Timor-Leste, sira-nia mate hanesan rai hela istória hodi konta tuir no valoriza sira-nia luta ba libertasaun povu Timor-Leste. Restu mortais hirak-ne'e, família sira buka tuir hodi rekolla hamutuk, hodi lori ba tau iha sede suku Molop. Família sira konsege rekolla ona ruin hamutuk 20 resin, maibé bele aumenta barak liután. Tanba ruin barak mak namkari iha foho leten no ai-laran fuik iha tempu okupasaun Indonézia. Família no komisaun organizadora kontinua halo planu hodi halibur hotu saudozu sira-nia ruin, hodi tau hamutuk, atu nune'e Estadu bele valoriza sira-nia kontribuisaun ba rai doben ida-ne'e. Tuir komisaun organizadora Mariano Pereira hateten, restu mortais sei rekolla nafatin tuir tarjetu ne'ebé mak komisaun trasa ona. Sakrifísiu bastante halibur restu mortais ida-ne'e. Iha mós komandante seksaun, ho nia soldadus, ho PMT, ho PJT, sira ohin loron aprezenta ona iha sede suku, mais ou menus, para sira, ami sei hein nafatin prosesu segundu faze ninian. Família restus mortais sira husu ba governu atu tau matan ba feto-faluk oan-kiak sira ne'ebé saudozu sira husik hela to'o ohin loron. Ne'ebé ha'u-nia la'en, ne'e mate tan dala ida-ne'e, kaer kilat ne'ebé mate tanba kaer mós dala ida. Ne'ebé governu tau matan mai ami nafatin, oan-kiak sira, feto-faluk sira. Kaer oan-kiak, husi saudozu ne'ebé mak ohin loron ami prepara ona, foti ona iha fatin-fatin, tau ona iha fatin ida-ne'e. Mate mohu soe isin lemorai, iha fatuk kuak, iha foho leten, balu mate tan kilat musan, balu mate tan hetan torturasaun husi inimigu. Sira-nia mate, terus no sakrifísiu ba rai doben Timor-Leste, hanesan prosesu ne'ebé naruk atu hetan libertasaun da pátria. Imi-nia luta, ami sei la haluha. Viva Heróis da Pátria! Clementino Maia, hato'o reportajen.